A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic dongh wuov ih hnoi aengx duqv maaih ziangh hoc caux mbuo yiem naaiv gorngv waac orqc, se gengh benx longx nyei ziangh hoc. Yie haaix zanc gorngv da'faanh mbuo corc ziangh jienv, mbuo mangc duqv buatc, mbuo muangx duqv haiz, mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc se kuv nyei fai mv kuv, haaix nyungc se nzueic nyei fai mv nzueic. Taux ziangh hoc bueix mbuo haih duqv bueix, taux ziangh hoc jiez sin mbuo ziouc haih jiez sin daaih. Naaiv mv baac benx Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv mbuo lomh nzoih aengx duqv juangc jienv yiem naaiv gorngv taux Ziouv nyei waac. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix mv maaih haaix dauh haih waaic duqv nzengc fai longx duqv nzengc nyei jauv orqc. Dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, zoux yietc nzuqc pitv dangx. Zoux yietc nzuqc pitv dangx se gorngv taux mbuo nyei muoz-doic fai mbuo nyei a'nziaauc doic fai yiem maaih deix haaix nyungc sic mbuo mv manc-manc gorngv, liouh jienv liuz aeqv, dorngc deix mv dorngc deix sueih binc aqv. Mbuo mv dungx funx, mbuo yaac mv hnamv haaix nyungc aqv, liuz sueih ninh mv benx haaix nyungc. Mv baac dauh baav mienh ninh mv muangx, ninh maiv oix. Longx daaih longx, longx daaih mv benx nyungc, zeix nzuqc pitv dangx aqv. Mbuo mv longc dauh doic aqv, mbuo mv longc dauh muoz-doic aqv. Sueih binc ninh aqv, mingh haaix caux haaix dauh yaac baac, yangh naaiv jiex yie caux ninh aqv, mbuo mv mangc aqv, yie mv mangc meih, meih mv mangc yie. Benx a'nziaauc doic nyei mbuo pitv dangx mv benx a'nziaauc doic. Benx cien nyei mbuo pitv dangx mbuo mv oix maaih cien aqv. Wuov nyungc mbuo gorngv pitv dangx nzengc mv liouh yietc aqc, mv maaih yietc aqc fei bun mbuo aengx haih daaih lorz doic. Wuov nyungc gorngv zueiz nzuqc pitv dangx naaic za'gengh mun nyei. Se gorngv haaix dauh hnangv naaic pitv mbuo naaic za'gengh mun nyei orqc. Mienh muoz-doic, dangh mangc gaax mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv, haaix dauh gan jienv ninh mingh, wuov dauh ziouc yaac maiv zuqc gamh nziex. Maaih orqv sic daaih nyei kuonx hnyouv, corc maaih lamh hnamv nyei dorngx, weic yie maaih Ziouv Yesu an yie hnyouv. Yie oix zuqc sienx dingc meih ganh hnyouv, Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ganh zoux cien jauv, haaix dauh buangh nzengc waaic sic, wuov dauh ninh ziouc haih duqv borqv Tin-Hungh. Bun daaih lorz Tin-Hungh corc zuov, oix mbuo yietc zungv mienh muoz, oix hnyouv sienx mbuo nyei Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux maiv maaih haaix dauh haih waaic duqv nzengc fai longx duqv nzengc. Weic naaiv mbuo mv dungx zoux doqc fai jamv mienh guangc fai pitv mienh guangc, weic zuqc maaih mienh longx nyei, maaih mienh bieqc hnyouv yaac maaih mienh mv bieqc hnyouv. Mbuo dauh dauh mienh zungv maaih longc duqv zuqc nyei dorngx caux longc mv zuqc nyei dorngx. Mbuo mienh se jangx kungx laaic duqv gorngv, mbuo se benx mienh longx mienh. Mbuo naaic longx gau longx nzengc aqv, mv maaih dorngx gorngv, mv maaih waac gorngv aqv. Mbuo longx gau siangx zoux dorngc haaix nyungc sic nyei. Mv baac gengh zien mv maaih haaix dauh gorngv longx gau siangx mv dorngc haaix nyungc nyei lorqc, dorngc camv fai dorngc zoqc, dorngc zuqc haaix dauh, dorngc ndo nyei fai mv ndo, deix baav hnangv, ndongc haaix zungv maaih. Hnangv naaiv nor mbuo mv haih dingc gorngv, ov, yie naaiv za'gengh longx nzengc lorqc, dunh yunh nzengc, mv maaih haaix dauh ndongc yie. Yie zungv mv haih zoux dorngc haaix nyungc sic. Naaiv mbuo ganh hnamv dorngc, mbuo ganh laaic dorngc hnangv lorqc, gengh zien mv maaih nyungc mienh yaac mv maaih nyungc sic. Da'baav mienh mbuo buatc ninh longx nyei, caux mbuo naaic buatc ninh zoux haaix nyungc yaac baac zieqv leiz gau. Buatc ninh zoux haaix nyungc baac mbuo haih oix nzengc, haaix jangx ninh mv haih dorngc nor. Maaih deix ninh caux meih ninh mv zoux dorngc, mv baac ninh caux ganh dauh ninh zoux dorngc ni. Dorngc haaix nyungc mv gorngv, maaih deix dorngc ndo waac mbuo gorngv waac nyei jauv. Hnangv jiex daaih mbuo yaac gorngv oc, da'faanh haaix dauh haih gunv duqv ganh njiec, haih zanv duqv waac, zanv duqv nzuih, mbuo mv zoux dorngc yiem waac nyei jauv naaiv za'gengh benx da'yietv wuov dauh aqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo mv oix laaix mbuo gorngv nyei waac zoux dorngc nor, oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, oix zuqc manc-manc donc nyei. Haaix jangx gorngv waac nyei jauv naaic oix zuqc donc dangh, manc-manc dangh. Mv baac muangx nyei jauv naaic mbuo zuqc siepv nyei. Hnangv nor nor, ninh aengx haih gauh tengx duqv deix mbuo oc. Se gorngv mbuo gaanv jienv gorngv, huaang jienv gorngv nor, mbuo ziouc haih gorngv dorngc nyei. Naaiv se tengx beu jienv mbuo ganh wuov nyungc aqv. Liuz, jangx jienv mbuo mienh, da'faanh mienh daaih benx mienh naaiv oc. Mienh naaic se bun cing gorngv mv maaih haaix dauh haih dunh yunh. Mbuo baamh mienh se yiem baamh gen, liuz benx baamz zuiz nyei mienh. Liemh mbuo ganh yaac maaih dorngx dorngc nyei. Mv zeiz gorngv mienh haih dorngc, mbuo yaac dorngc nyei. Nzunc baav mbuo zoux sic daaih bun mienh zungv nyunc yaac aax. Mbuo zoux daaih ziqc zuiz mienh mbuo yaac mv hiuv. Mbuo gorngv dorngc mingh mbuo yaac zungv mv jangx taux, zungv mv gorqv-jaang yietc dangh yaac maaih. Nzunc baav nziex mbuo mv norm dorngx longx nyei, mv baac ganh norm dorngx mienh yaac mv oix mangc, mienh yaac maiv oix mbuo yaac duqv nyei. Fai mienh nyei norm dorngx mv benx, mv baac ganh norm dorngx ninh gauh longx mbuo yaac maaih. Weic zuqc yie haih nyei caux meih haih nyei mv fih hnangv. Yie waaic nyei dorngx nziex meih mv waaic, mv baac dangh meih waaic nyei dorngx yie yaac mv zoux. Mbuo cingx daaih haih meih waac daanh mienh, cingx daaih haih gorngv doqc mienh. Mbuo mangc longx nyei dorngx hnangv orqc. Waaic nyei dorngx naaic mbuo mv dungx mangc, mv dungx cienh. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac mingh cienh jienv, haaix zanc nyingc pan lorz jienv gorngv haaix norm dorngx mv benx, haaix norm dorngx waaic nor, zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx aqc duqv, mv haih caux mienh, weic zuqc mangc taux haaix yaac buatc mienh mv benx nyei dorngx, mangc taux haaix yaac maaih dorngx nqemh nyei, zoux bun mbuo ziang naaic oix mangc piex mienh, oix gorngv doqc mienh. Hnangv naaic ziex norm dorngx dongh waac mienh mv benx nyei dorngx, ninh mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc zorqv bung m'zing njipv jienv, fai zuqc ziangx hngongx nyei, m'zing maengh nyei hnangv buatc nor. Mbuo haaix dauh se gorngv mbuo haih guai, haih bieqc hnyouv taux mbuo mienh, mbuo mienh nyei ziangh maengc nyei jauv, mbuo ziouc haih maaih njien-youh. Weic zuqc mienh se maaih longx maaih ciouv, maaih waaic, maaih mv benx. Ndongc haaix waaic nyei mienh yaac maaih dorngx longx nyei, dongh waac maaih ziangh hoc mbuo zungv oix zuqc mingh kaux ninh fai mingh bangc ninh nyei wuov nyungc wuov. Fai maaih deix mienh mbuo buatc longx nyei, mv baac taux ziangh hoc mbuo oix bangc ninh zungv bangc mv zuqc, zungv kaux mv zuqc yaac maaih zeiz nyei fai? Longx nyei mv baac tengx mv duqv haaix nyungc. Mv baac dauh baav mienh mbuo buatc mv maaih duqv ndongc haaix, mv baac ninh haih tengx duqv zuqc mbuo. Naaiv se mbuo mienh mv haih waaic nzengc, yaac mv haih longx nzengc. Mbuo mienh nyei waac cingx daaih gorngv, 10 norm buoz-ndoqv donx dieh mv nzoih, zeiz nyei fai? Mbuo yietc dauh mienh mbuo mv haih dunh yunh nzengc, mbuo mv haih longx nzengc. Mbuo yaac mv haih zoux nzengc nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo ganh yietc dauh haih zoux nzengc nyungc-nyungc nor, mv zuqc maaih mienh ndongc naaiv camv, yaac mv zuqc maaih ziex nyungc gong hnangv nor cuotv daaih. Naaiv bun cing gorngv mbuo zoux mv taux nyei mienh haih zoux, mienh haih zoux nyei mbuo haih zoux. Mbuo cingx daaih laanh bangc laanh liuz, aengx mbienx jienv doic yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo mingh cien mienh mv benx nyei dorngx, ziouc bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic maiv oix, maiv oix daaih mbuo haih nqemh mienh, mbuo haih gorngv waac daanc mienh, mbuo haih mangc piex mienh. Mbuo yaac mv dungx mingh mangc ndau wuov yietc laanh mienh nyei dorngc liuz zoux bun yietc norm dorngx fai ziex norm dorngx nyei dorngx mbuo ziang naaic maiv oix nzengc. Dauh baav mienh se longx nyei mv baac gorngv waac ciouv. Laaix ninh gorngv waac ciouv nor, ninh ganh bung ndau ganh norm dorngx dongh longx nyei dorngx naaic, mbuo yaac ziang naaic mv oix mi'aqv. Ziang naaic haaix jangx dauh mienh naaic mv oix taux fatv, haih youz youz wuov maiv oix laanh mienh yaac maaih. Naaiv nor gorngv mbuo caux mienh naaic mbuo ginv longx wuov bung ndau caux, mv benx wuov bung mbuo ziouc guangc jienv wuov, mv dungx mingh kuatv ninh aqv. Mienh caux mbuo yaac fih hnangv nyei lorqc. Mbuo mv duqv naaic mienh, fai meih za'gengh gaamv duqv naaic, mienh yaac maiv doic mbuox meih lorqc. Gorngv zaqc mbuox meih, meih yaac mbuox mv duqv. Mv gorngv zaqc mbuox meih, mingh mbuox ganh dauh, aav dangh meih yaac gorngv naaic meih dorh ninh daaih gorngv aqv, dorh meih daaih zunh aqv. Mbuo mienh naaic maaih diuc la'nyauv nyei orqc. Mienh gengh dorng jienv mbuo gorngv nor, mbuo gorngv laanh mienh naaic mangc mv jiex mbuo, laanh mienh gorngv doqc mbuo, mbuo ziouc funx laanh mienh zoux mbuo nyei win-wangv. Mv baac se gorngv aav dangh mienh maiv doic dorng jienv meih gorngv, ninh mbuo mingh caux ganh dauh gorngv, mbuo yaac gorngv dauh mienh naaic nzuih mv benx, dorh mbuo mingh zunh. Nzunc baav naaic, mbuo zaah mienh naaic mbuo mv dungx la'kuqv zaah mbuo ganh. Mbuo benx zuqc haih setv mienh, benx zuqc haih nzangh mienh. Mienh camv hnangv deix nor gorngv taux mbuo, mienh mangc mbuo naaic hnangv deix nor mangc oc, mbuo zuqc hiuv taux norm dorngx nyei. Maaih deix mbuo gorngv, laanh mienh naaic ga'qiex beqv haic, dauh mienh naaic muonc haic oc, fai dauh mienh naaic zoux sic ngaih gau, donc gau mv fiungc aqv. Mv baac mbuo hiuv haaix dauh nor, mbuo za'gengh oix zuqc ganh mingh caux ninh, caux ninh zoux doic, jiu zuoqc daaih mbuo ziouc hiuv aqv. Gorngv mienh gorngv ninh norm dorngx mv benx, mv baac mbuo aengx mangc gaax norm dorngx dongh wuov longx nyei dorngx yaac maaih. Yie haaix zanc yaac gorngv mbuo mienh longx yaac longx mv nzengc, waaic yaac waaic mv nzengc. Weic naaiv mv maaih gorngv cuotv duqv laanh mienh dauh waaic gau, za'gengh se mv maaih yietc norm dorngx benx aqv. Yaac mv maaih. Yaac mv maaih gorngv haaix dauh mienh longx gau, ga'se longx nzengc aqv, benx yietc dauh kuv mienh. Gong-daqv longx haic, mv waaic yaac aqc yiem zeqv. Mv maaih yietc norm dorngx dongh bun mienh haih daanh aqv, yaac mv maaih. Fai mbuo buatc jiex nyei fai? Buatc nyei mv baac mv zeiz nzoih nzengc zeiz nyei saah? Wuov dauh naaic longx gau, mv baac mbuo muangx gaax ganh dauh gorngv taux ninh. Fai wuov dauh waaic gau, mv baac mbuo aengx muangx gaax ganh dauh gorngv taux ninh. Da'baav mienh naaic, ziangh laangz mienh sing gorngv dauh mienh njapv haic, mv maaih haaix dauh duqv norm ninh hangh hmueiv njiec jaang, mv maaih haaix dauh duqv nqanx ninh suix, mv maaih haaix dauh duqv seix yietc dangh ninh nyei lai fai ninh nyei hnaangx. Mv baac yaac maaih fu'jueiv dongh waac zanc-zanc mingh lorz ninh nziaauc, ninh gaeqv biouv bun fu'jueiv nyanc, ninh caauv hnaangx bun fu'jueiv nyanc, ninh da'maaih nyei. Weic naaiv mbuo mienh naaic, muangx nzengc mienh yaac mv duqv, mv muangx mienh jiex ndaangc yaac mv duqv. Muangx deix mienh mbuo ganh seix deix mueix, mbuo ziouc gauh hiuv duqv zien jauv. Mbuo mienh oix hiuv duqv haaix dauh za'gengh hnamv mbuo, mbuo zuqc mangc dongh wuov mbuo zoux dorngc sic nyei ziangh hoc, mbuo gorngv dorngc waac nyei ziangh hoc, fai mbuo zoux haaix nyungc mba'piatv nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax ninh bieqc hnyouv mbuo nyei fai, ninh guangc mbuo nyei dorngc nyei fai, ninh aengx bun qangx mbuo siang-goiv hnyouv nyei fai. Dongh mv nyungc mienh naaiv, mbuo oix zuqc mangc gaax maaih mbu'ziex dauh. Mbuo nyei maengc naaic buangh jiex mbu'ziex nyungc mienh, buangh mbu'ziex dauh mienh dongh waac mbuo haih saauv duqv cuotv daaih gorngv ninh za'gengh caux mbuo longx haic, fai mbuo haih buatc gorngv haaix dauh za'gengh waaic haic. Yietc zungv se benx ndo waac Mbuo baamh mienh oix zuqc buangh yaac caux jienv haih buatc mienh, mienh haih buatc mbuo nyei jauv. Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo yiem maanc sic haih diev duqv. Yiem maanc sic maaih sienx fim. Yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx. Yiem maanc sic yaac maaih noic. Dongh mbuo gorngv jiex daaih mv deix yietc zungv naaiv, mbuo oix zuqc haaix jangx maaih yiemc hnamv mienh nyei hnyouv. Beiv hnangv yietc deix lui, mbuo oix zuqc zuqv jienv mv deix lui. Zuqv jienv mv deix lui nor, mbuo ziouc maaih hnyouv hnamv mienh. Hnamv mienh nor, yiem maanc sic diev duqv. Maanc sic se haaix nyungc? Maanc sic se maaih ziex nyungc sic dongh wuov mbuo zungv saauv maiv zienx aqv. Mienh zoux haaix nyungc, mienh gorngv haaix nyungc bun meih, mienh hnangv deix nor daanc meih, mienh hnangv deix nor gorngv doqc meih, mienh zoux bun meih ndongc haaix mun, mbuo diev duqv. Yiem maanc sic mbuo yaac maaih sienx fim. Mienh zoux nyei jauv, gorngv nyei waac, mienh gorngv doqc mbuo, mienh zoux nyei sic zoux cunv bun mbuo naaic, mv haih zoux bun mbuo sienx fim zaamv, fai sienx fim zoqc jienv njiec fai zitc jienv mingh, fai zoux bun mbuo hnyouv namx. Sienx fim nyei jauv mv maaih haaix nyungc haih daaih doqc zuqc ninh, weic zuqc mbuo nyei sienx fim naaic oix zuqc yiem maanc sic yietc liuz yiem jienv, yaac maaih lamh hnamv dorngx. Maaih lamh hnamv dorngx se mbuo sienx gorngv mv laanh mienh waaic yaac waaic mv nzengc lorqc. Yie sienx gorngv mv diuc jauv ninh longx nyei, mv norm dorngx ninh zoux duqv nyei, mv norm dorngx mbuo sienx duqv nyei, fai wuov norm dorngx mbuo bungx hnyouv duqv nyei. Yiem maanc sic mbuo yaac maaih noic. Ziex nzunc mbuo buatc mienh zoux sic daaih, mbuo haiz mv maaih noic. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo nyei noic ninh ganh maaih. Ninh ganh maaih noic caux mienh, maaih noic muangx mienh, maaih noic diev mienh, yaac maaih noic zoux longx bun mienh. Mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux naaiv se tengx zuqc mienh nyei fai, fai congx zuqc mienh. Mbuo yaac mv dungx gaav laaic zoux gorngv yie naaic za'gengh yietc dauh kuv mienh, mv maaih dorngx nqemh aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo buatc haaix dauh yaac mv benx, buatc haaix dauh yaac mv benx caux, mv benx jiu doic. Mv baac gengh zien ninh daaih maaih ninh dorngx longx nyei. Mbuo yaac mv dungx mangc mienh waaic nzengc. Se gorngv mbuo mangc mienh waaic nzengc nor, mbuo yaac nqemh jienv maiv oix caux mienh, zoux bun mbuo haaix jangx haih piatv mingh mv duqv kuv doic, benx korv-fiqv haic nyei jauv oc. Mbuo mienh caux baamh mienh yiem, mbuo daaih oix zuqc bieqc hnyouv baamh mienh nyei eix leiz. Baamh mienh nyei eix leiz naaic maaih dongh wuov mbuo haiz siouc duqv, maaih dongh mbuo haiz siouc mv duqv, maaih deix dorngx mbuo haiz ngunc, maaih deix dorngx mbuo haiz laengc mbuo. Mv baac meih biaux mv ndutv oc, weic zuqc meih hnamv daaih, se gorngv yie yiem naaiv buangh liuz mv dauh mienh, yie youx haic, yie oix biaux aqv. Meih hnamv daaih meih haih biaux duqv ndutv nyei fai? Beiv hnangv yie yiem norm dorngx doqc sou, yie buangh zuqc dauh, yie youx gau mv nyungc mienh, yie oix biaux, yie oix simv nqoi. Mv baac taux dieh hnoi meih aengx mingh ganh norm dorngx doqc sou fai aengx mingh ganh norm dorngx zoux gong fai, aav dangh meih aengx buangh dauh mienh, mv zeiz za'gengh wuov dauh mienh lorqc, mv baac aengx buangh daaih dongh nyungc mienh aengx yiem jienv wuov nyei. Meih biaux mv ndutv. Weic naaiv ninh mbuo ganh buangh haaix nyungc mienh camv, dongh mbuo maiv oix nyei, mbuo nyei gong weic ninh mbuo daux gaux. Daux gaux se mv zeiz bun ninh mbuo goiv yienc. Daux gaux se tov Tin-Hungh goiv yienc yie, yienc nqoi nyei eix leiz, tiuv nqoi yie hnamv nyei jauv, bun yie haih maaih hnyouv hnamv naaiv nyungc mienh, bun yie buatc gorngv ninh maaih haaix nyungc dongh waac longx nyei, bun yie buatc gorngv mv laanh mienh se Tin-Hungh zeix daaih caux yie zoux doic nyei mienh, yaac bun yie buatc gorngv dongh mv laanh mienh Tin-Hungh fungx daaih bun yie buangh ninh. Yiem naaiv da'faanh yie biaux mingh wuov, taux wuov norm dorngx yaac maaih naaiv nyungc mienh yiem wuov nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx biaux. Mbuo seix hnamv mangc gaax, mbuo buangh jiex dongh wuov mbuo maiv oix nyei mienh mbuoqc ziex dauh mi'aqv. Liuz mbuo biaux duqv ndutv nyei fai? Biaux mingh biaux daaih, yiem jienv ndau nqa'haav fatv nyei. Hnangv nor mbuo caux mienh se caux dongh wuov mbuo buatc caux duqv nyei dorngx mbuo ziouc caux. Nyungc baav dongh wuov mbuo hnamv nyei jauv mv fih hnangv fai maiv haih jiux doic, Norm dorngx mbuo daaih sueih ninh aqv, mv benx haaix nyungc. Mbuo caux doic yaac zuqc maaih ziangh hoc, maaih ninh nyei dorngx jiu. Mv zeiz ga'dong ga'nyutc faaux laangz mingh caux jienv mienh ziangh hnoi yiem taux hmuangx, zungv maiv maaih hnyouv nzuonx daaih zoux gong, mv maaih hnyouv nzuonx daaih nyanc hnaangx. Maaih deix gaanv jienv nzuonx daaih nyanc baac hnaangx ndaamv wuom ziex paeqv dangh, aengx tiux jienv mingh mi'aqv. Mbuo caux doic fai caux mienh fai mbuo mv baac zuqc hiuv duqv ziangh hoc, hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc zoux haaix nyungc. Mbuo mv zoux mv baac mienh oix zoux. Maaih deix mbuo caux mienh yiem jienv mienh yaac mv benx zoux gong. Oix nyanc haaix nyungc yaac mv benx nyanc, maaih mbuo yiem jienv wuov. Weic naaiv, mbuo zuqc zorqv mbuo nyei ziangh hoc dingc ziangx, gorngv ih zanc ih hnoi mv norm hoc, yie oix zuqc yiem naaiv, yie oix zuqc yiem biauv. Yiem biauv zoux haaix nyungc? Zoux ziangx liuz yie oix mingh nziaauc haaix dauh nyei biauv. Liuz oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh duqv kungx nyei, mbuo mingh dangh mbuo aengx nzuonx daaih. Weic zuqc mbuo zanc-zanc yiem nyei dorngx horpc zuqc benx mbuo ganh nyei dorngx, mv zeiz benx mienh nyei dorngx. Mbuo mingh guenx nor, mbuo ziang naaic maaih inv nyei. Mbuo nyei hnyouv ziang naaic lunc, liuz ziang naaic mv maaih heh hnyouv yiem biauv, haaix zanc naaic kungx oix yiem mienh nyei dorngx. Mv baac mbuo dauh dauh mienh zungv qiemx zuqc mbuo ganh nyei ziangh hoc, qiemx zuqc yiem mbuo nyei dorngx. Se gorngv mbuo yiem mbuo ganh nyei biauv, mbuo ziouc haih zoux duqv ziex nyungc gong. Liuz da'faanh mbuo mv dungx mingh nyauv mienh, mienh oix zoux haaix nyungc, oix mingh haaix, oix nyanc haaix nyungc ninh mbuo yaac haih zoux. Mbuo yiem jienv wuov naaic ninh mbuo hnyouv baeqc baeqc hnamv, mv baac mv haih zoux. Ninh mbuo yaac mv benx zunc mbuo nzuonx. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh nzuonx. Nyungc baav mienh heuc mbuo caux ninh mbuo. Mbuo mienh naaic maaih nyungc eix leiz se mbuo jienh heuc tong leiz. Mv baac da'faanh meih heuc wuov laanh mienh ninh mv hiuv duqv gorngv naaic meih heuc tong leiz hnangv, mv zeiz gorngv za'gengh heuc ninh nyanc aqv, ninh ziouc nyanc aqv. Fai la'guaih mbuox tong leiz mv zeiz gorngv za'gengh oix bun meih caux ninh mbuo mingh, mv baac meih yaac daaih mv hiuv za'gengh caux ninh mbuo mingh mi'aqv. Naaiv mbuo caux doic nyei jauv, mbuo mangc mienh nyei jauv, mbuo ganh oix zuqc hiuv oc. Oix zuqc ginv jienv mangc caux mienh longx nyei dorngx. Mienh mv benx nyei dorngx mbuo mv dungx mingh gorngv yaac mv dungx mingh mangc, zoux ziangx hnangv mv buatc nor. Mbuo zuqc guangc mienh nyei dorngc yaac bun ziangh hoc bun qangx mienh, weic zuqc mbuo ganh maaih ziangh hoc mbuo yaac qiemx zuqc mienh guangc bun mbuo, qiemx zuqc ziangh hoc aengx siang jiex nzunc gorn, aengx siang zoux nzunc. Dongh wuov mbuo zoux jiex daaih nyei dorngc liuz, mbuo aengx oix jiex nzunc gorn zeiz nyei saah? Hnangv naaic mbuo oix zuqc jienv jienv bun ndau waac nyungc-nyungc bun ninh ei jienv ninh nyei jauv mingh, mbuo mv dungx mingh wuotv zuqc liuz hoic jienv mbuo yaac hoic jienv mienh. Mv dungx zoux bun waac caux mbuo longx nyei mienh dangx hnyouv. Mv dungx zoux ndau waac zanc-zanc nzauh yaac tengx mbuo nyei mienh bun ninh mbuo hnyouv mun. Maaih dorngx mbuo mv oix mv baac mbuo mv haih nqemh nzengc yietc zungv. Maaih dorngx mbuo oix nyei mv baac mv zeiz gorngv mv maaih ziangh hoc ninh mbuo mv haih zoux bun mbuo mun. Mbuo hnamv nyei mienh, mbuo a'hneiv nyei mienh, maaih ziangh hoc ninh zoux bun mbuo mun. Liuz, dongh mbuo maiv oix nyei mienh, mv baac maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc jouh ninh, oix zuqc kaux ninh yaac maaih. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei maengc orqc. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, bun mbuo haih samx duqv cuotv yietc zungv nyei sic. Liuz bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor yiem, weic mbuo ziangh jienv naaiv seix, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc haih ceix mienh, tengx duqv zuqc mienh, yaac tengx zuqc mbuo ganh. Weic mbuo ziangh naaiv baamh gen mv haiz gorngv kouv gau, cuotv gau seix za'gengh haiz ndongc naaiv nyei kouv. Mv oix bun mbuo yietc zungv haiz hnangv nor. Oix bun mbuo hiuv duqv gorngv laengz zingh Ziouv, bun yie cuotv seix benx baamh mienh, cuotv seix benx Iu-Mienh, bun yie cuotv seix benx mv dauh mienh nyei fu'jueiv, benx mv buonc mienh nyei guaax fun. Laengz zingh Ziouv dongh bun mbuo yiem mv norm laangz, mbuo maaih a'nziaauc doic camv nyei, maaih muoz-doic cien-ceqv camv nyei. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei maengc maaih ziex dauh baav jienv dengv jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih yiem taux ih hnoi. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei fu'jueiv mbuo dorh hlo duqv ndongc naaiv, mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic. Ziouv tengx jienv mbuo dorh, laangz zaangc nyei mienh tengx jienv mbuo dorh, muoz-doic cien-ceqv tengx jienv mbuo uix, tengx jienv mbuo mangc. Naaiv yietc zungv mbuo zuqc mangc jangv nyei, liuz mbuo ziouc haih laengz zingh Tin-Hungh orqc. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih mangc nyungc-nyungc ei Ziouv nyei m'zing jaax, liuz bun mbuo yiem naaiv seix zaangc hnoi-hnoi maaih waac oix ceng Tin-Hungh, hnoi-hnoi maaih waac oix dor-ziec Ziouv orqc. Hnangv naaic mienh muoz-doic, korv fiqv haic, ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码，50000。